Nos Wener unwaith eto, amser I ymlacio, rhoi'ch trad lan. Ac aros gyda ni am yr 100 munud nesa. Dyma rai o'r eitemau. Tip sbwriel Caernarfon, pwy sy'n mynd yno I ffindio beth. Ffasiwn, mae Judith di bod rownd y siopau I ffindio'r goreion o'r sales. Moc Morgan yn mynd â ni am dro ar hyd lonydd prydferth Cwm Nedd. A pobl y cwm yn dathlu I milfed raglen. Arhoswch gyda ni felly wrth ai Angharad Mair. A fi Sian Thomas, croeso cynnes unwaith eto I Heno. Wel, helo na siar I chi. Heno am 7 o'r gloch, bydd y milfed bennod o pobl y cwm yn cael ei darlledu. Yma gyda ni heno, mae 2 o'r cymeriadau, un sydd wedi bod na reit ers y dechrau, ac un bron iawn ers y dechrau, Sergeant Jenkins a Jacob Ellis. Neu'n hytrach, Ernest Evans a Dilwyn Owen. Croeso i'r 2 ohonoch chi. Diolch fawr iawn. Os gai ddweud ar ôl 19 mlynedd, mwch chi'n edrych diwrnod yn hun? Diolch yn fawr am y compliment. Bywyd glân I lychwyn, cymrydroldeb y mopeth yn y fe. Mae wedi bod yn gyfnod hapus iawn, serch hynny di. Arfer. Dros ben war y teg. Wedi mwynhau yn fawr iawn. Wel, gawn ni ragor o hanes pobl y cwm. Nes mlaen yn y raglen, o'n croeso chi'ch 2 beth bynnag. Diolch yn fawr I chi. A Judith, titha di bod o gwmpas y sales? Ydw, fi wedi bod rhywun heddi. Mae lot fach I gael, mae lot o bethau'n hanner pris, so mae yna fergenion os ydych chi moyn wylo amdani nhw. A bydd y ti dipyn o gyngor hefyd I unrhyw un sy'n moyn prynu bargen? Bydd. Reit, drychwn ni mlaen at hwnna nes mlaen hefyd e. Ond yn gyntaf heno, odych chi wedi meddwl erioed beth sy'n digwydd i'r sbwriel ar ôl I chi roi mewn bagiau di i'r cyngor I gasglu? Os ych chi'n byw yn ardal Arfon, mae yna siawns go lew bod yna rai pobl yn mynd drwy'ch sbwriel chi I ddod o hyd I rhywbeth falle fod y werth iddyn nhw. Rhys Owen sydd ar hanes. Dydd Gwener cyn y Nadolig, ac mae hogiau Lludw Arfon yn brysur wrth ei gwaith yn casglu sbwriel y fro cyn mynd â llwyth I domen y Cilgwyn yn uchel uwch ben Dyffryn Nanlle. Ond pan daw y penwythnos, mae yna rai pobl yn heidio fel gwylanod i'r Cilgwyn. Pobl sy'n meddwl dim am ddyseddu drwy grwyn tatws a hen duniau biws I ddod o hyd o rhywbeth o werth. Mae dirprwy swyddog amgylch... Be di pethau gorau fi wedi gael o yma? Dwi'n rhan byd o'n sydd. Da gyd yw wireless o fath e. Fe a cael dipyn o bres amdani chi. A cadw nhw'n deisi. O ie. Nes I, wrth y gyffyladd, ornament o fan de, einan, mewn bocsa newydd, fan i'w. Nes I nhw, wrthus nhw de. Felly ti'n dweud bod yna bethau go lew o landio yma lle? O, ar dy syl de. Dy syl ydy'r dwrnod gorau? Dy syl ydy'r gorau de. Mae'n eipyn o fynd a dwad, mae does? Oes di. Os yma'n neud tan fa sy'n gallu honni de. Yn bad o lai de. Faint o'na chi sy'n mynd o gwmpas yn hel yma? Yw 3 sy'n mewn fo dy syl de. Ie. Ti'n mewn dal o beth dan ganol y rwbys mae gyd? Bad de. Os ti di arfer de efo de. Mae dirprwy swyddog amgylchedd Arfon yn gweld angen gwneud rhywbeth ynglyn â scavengers y domen, ond mae'n gwynebu problemau mawr. Mae trafferth gwastraff yn broblem i'r cyngor. Y trafferth yw bod nhw'n mynd trwy'r bagiau dion ar y domen, a wedyn mae'r gwastraff yn chwythu yn y gwynt ac yn y blaen I bob man, ac yn creu problemau I ni. Pwy sydd yn berchen ar y sbwriel yn munud mae o wedi gadael cartref? Wel, unwaith bod y cyngor yn casglu sbwriel, y cyngor sy'n perchen sbwriel wedyn. Os a unrhyw gamau cyfreithiol all y cyngor gymryd I hatal nhw rhag mynd I ganol y domenydd yma? Wel, mae yna, ond
problem o rheoli yw i. Mae yna gweithwyr yno trwy'r dydd wrth gwrs, ond ar ôl oriau gwaith, mae angen i safle fod yr agor ar gyfer cyhoedd cymryd i sbwriel megis o'r ardd ac yn y blaen. Cael gwared e'n rhywle yn edrych yn safle ei unman. Felly mae angen i'r safle fod ar agor iddyn nhw. Y trafferth wedyn nhw bod rhain sy'n mynd i hel yn y sbwriel hefyd yn mynd yno. Ond pe bawn ni yn gwybod pwy sy'n mynd i'r sbwriel, gallen ni erlyd nhw. Felly, ydych chi fel cyngor yn ei gweld nhw fel niwsans mwy na dim byd arall, ydych? Ydyn, niwsans yn nhw i fod yn onest. I ni yn trio chwilio ffyrdd i'w rheoli beth maen nhw'n neud, ond anodd yw i arno ni. Wel, mae ambell un yn ffindo bargen yn y lle ryfedda, yndyn nhw. Ond Judith, rownd y siopau, wyt ti wedi bod yn dyfe, nid ar hyd y tips? Ie, na fe, dwi wedi bod rownd i siopau Abertawe heddi, a fi wedi gweld lot fach o bethau diddorol iawn, wy'n credu, a bargenion hefyd. Achos mae'r hype mawr a'r gwerthu mawr ar ddechrau mis Ionawr wedi mynd erbyn hyn yn dweud, mae'r torfeidd wedi tawelu tipyn bach. Wel, oeddi oherwydd yn rhan o'r broblem yw, ar hyd y flwyddyn, mae lot o sals bach wedi bod trwy'r amser. Ddim jyst Gwanwyn neu Haf neu Hydref, ond trwy'r amser nawr, mae rhywun yn gollwng y pris. Ond mae rhaid i fi weid bod yna bargenion i gael a bod lot fawr o siopau yn gwerthu pethau am hanner pris a hyd yn oed yn llain yna. Rai o'r ein falle de, ie? Ie, mae dechrau off yn hyn dy dillad plant. Nawr, mae Siop Adams yn Abertawe, mae bargenion mawr fyna lot o bethau'n hanner y pris, a mae hon yn rhywbeth bert iawn, a dungarees a blows, a mae'r dungarees yna yn 4.99 ceiniog, a mae wedi bod yn 8.99. So, mae pethau yn dod yn ei blaen. Hon hefyd, sgert bach a top, eto yn dod o Adams, a mae hwnna lawr o wedi bod yn 11.99 ceiniog a lawr i 5.99. Mae hwnna'n un lyflu. A fi'n gweld wrth y tocyn fyna hefyd bod e'n rhywbeth sydd wedi dod lawr to. Hynny yw bod wedi cael ei ostwng unwaith. Chi'n gallu gweld fan hyn ar y cefn. Mae wedi bod cwpl o weithiau yn 11.99 ceiniog a wedi cael ei gostwng dwywaith. A mwy na thebyg... I ba raddau allan ni gredu'r pris gwreiddiol? Wel, beth maen nhw'n gweud yw bod y pris yna wedi cael ei chargio mewn o leia un siop yn y chain fel petai, ond so'n gwybod pwy mor wir yw hwnna. Os mae profit aruthrol i cael ei wneud o ddillad, dos e? Mae'n debyg bod e'n rhywbeth fel 150%, ond maen nhw'n dal i wneud profit, hyd yn oed bod y dillad reit lawr yn isiel. Ni wedi licio hwn, os ych chi'n licio'ch bechgyn bach i fod yn gwisgo yn smart iawn, blazer, a mae'r trowsus o dano fe, mae hwnna'n lyflu, a mae'r blazer lawr o 33 pint i 23 pint, so mae hwnna'n yn eitha bargen fyna. So un o'r una fwy o size, jyst y beth i chi'ch doi nawr. A an y rac fan hyn i ferch fach, a mae hwnna'n bert iawn, a o lawr o 19 pint i 11 pint. 99 ceiniog, a hwnna dda iawn gyfer y Felly mae Adams yn le da i fynd am fargen? Odi, yn credu bydde hwnna un o'r llefydd gorau yn Abertawe. Os ych chi'n wylo am dillad plant, mae digon i gael a pethau neis iawn hefyd. Cotem yn neis hefyd? Ie, mae hwn yn dod o Topshop. Yn credu bod y fath hyn o gotem, mae'n syniad i wylo amdani nhw. Pethau weddol clasurol sydd mynd i fod yn ffasiynol o leia flwyddyn hyn a wella flwyddyn nesaf. A mae hon wedi bod yn 49 pint a mae'n lawr i 29 pint. So mae hwnna'n fargen, ond mae'n debyg os ewch chi ar ôl dydd Llun fydd e lawr eto i 20 pint. So mae hwnna'n werth aros. A os ych chi yn gallu ffindo rhyw fath o blazer neu rhywbeth fyna, mae'n syniad da i gael rhywbeth weddol pryd, neu bara, rhywbeth glasurol, allwch chi wisgo to. Mae Ryan Marks & Spencers wedi bod yn 85 pint, lawr i 45 pint, a mae hwnna'n rhywbeth werth i gael wedyn ni. Dyw e ddim fel Marks chwaith i ostwng gymaint yna, dyw e? Na, mae ddim, ond mae'n dibynnu yn credu fel mae'r pethau yn gwerthu a pwy siop i chi mewn. Mae nhw'n stryglo gymaint o pawb arall falle. Ie, falle yn Gaerdydd fydde ddim yr un bargenion i gael, ond mae'n werth edrych rown os oes amser gyda chi. A symud mlaen i next nawr, mae'r esgidiau hyn lawr o 38 pint i 19 pint, so mae'r unna'n hanner pris, mae'r unna'n yn dda iawn. A wedyn ni y jumper hyn lawr o 29 i 14. A mae werth gweud hefyd, dwi'n credu, bod pethau'n
dod lawr yn dda. A mae hwnna, erbyn yr haf, fydd y lliwiau yn pastel colours am Gwanwyn a'r haf, a mae werth edrych rown am y lliwiau yna, rhywbeth nawr, tra bod y prisiodd yn isel. A hwn hefyd yn dda iawn, mae hwn yn hanner pris, wedi bod yn 65 a nawr mae'n 34. A nefi a lliwiau felly, wystod yn handi, ond chi'n gweld nhw lot ar y sales? Na, chi ddim, a mae'n debyg mae Next yn gweud bod pethau fel leggings sydd yn gwerthu'n dda iawn trwy'r amser, maen nhw ddim yn rhoi nhw ar y sal os ydyn nhw'n lliw nefi neu du neu beige. Maen nhw'n cadw nhw ac os maen nhw'n gallu cael y pris llawn trwy'r amser, so os ddim iws iddyn nhw ddod nhw ar y sal. O, right. So, pidwch â boddran chwilio am leggings yn Next os ydyn nhw'n beth. Wel, dys o leggings am 50, ond maen nhw'n wyrdd. Felly, a mi'n gwisgo nhw nawr. Ie, na fawr. Neis iawn. Ac mae sizes mawr hefyd yn Marks yn dda. Ie, mae hwnnw werth gweud. Yn Marks and Spencer's, mae'r sizes mawr yma, 24, o biti 20 i 24, maen nhw'n amlwg ddim wedi gwerthu'n dda iawn yn y flwyddyn. A mae hwn wedi bod yn 50 pint, a mae lawr nawr i 19 pint. A mae lot fawr o bethau, cardigans, jumpers, sgertiau, gyd yn sizes mawr a bargenion fyna. So fydden ni'n gweithio chi am chwilio. Os gwell bargenion i gael eleni, chi'n meddwl na'r... Oherwydd y sefyllfa ariannol? Os mae os ych chi'n wylo rown, mae yna lot fawr o fargenion i gael. Ond ddim, chi'n meddwl, dillad yn arbennig, ddim wella pethau trydanol a pethau fel yna, ond yn sicr mewn dillad mae yna fargenion i gael. Ie, mynd i siopa rawn de. Ie. Diolch yn fawr i chi am nawr, Judith, a diolch am fynd rownd y siopyn a gyd ar yn cyfer ni heddi. I ddod o hyd yn y rhaglen, betio gyda Ian, can gyda Ian Griffin, cyfle i weld pigion pobl o cwm, ac ar ôl yr hysbysebion, cyfle i fynd am dro bach arall gyda moc. Semi-skimmed, 1 silver top, number 18. Oh, rice pudding tonight. Let's. What are you playing at? You know they're away for a fortnight. But next door want 2 extra. Go on then. Whatever your order, your milkman can deliver all the fresh milk you'll ever need. Empties. What was it like to ride on the footplate of the Flying Scotsman? And what's it like today to travel at nearly 200 miles an hour? You'll find everything you want to know about trains and railways in the world of trains. Railway archives remind us how trains have changed our lives. Rail disasters teach us important lessons about safety. And every week there's another magnificent locomotive to collect. Yes, you'll find everything you want in the world of trains. Start collecting it now. On January 1st, the tyre law changes. So, with remoulds from only $9.95 and new steel radials from only $14.95, get down to Quick Fit now. Indigestion and heartburn. Fight back with fast-acting Rennie. It relieves more people in Britain than any other indigestion remedy. The minute I first set eyes on her, I knew. After 2 minutes in the jeweller's shop, I knew. And when she was not absolutely sure, but I knew. Or I thought I knew. I knew. 2 buggies, 2 trikes, 2 bikes, 1 school, twice. So the night she said, "Do you think we should maybe, you know?" I knew. If you're in the know, if you know that taking care of life's expenses depends on careful saving and investment, you're in the Norwich. When you put the cat out tonight, don't forget the empties.
Croeso nôl a dyn llath arall sy'n fysi iawn i'w Ian. Croeso ato ni. Diolch yn mawr. Nad ti wedi gorfod brwydro iddo mewn trwy'r eirau gyd sydd gyda chi eisiau bryn yma nad yw e? Wel, os bydde para mlaen fel oedd e ddo, ni'n meddwl bydden ni'n ffog cael rein di ar y sledge ddod lawr mae yno. Achos oedd hi'n ofnadw bod e ddo yn gynnar. Dechreuodd off fel glaw pan godes i wedi enerad i dau, a glaw o tan bach o eiran y fe. Oedd e'n nôr, oedd e gwynt yn wthi. A wedyn, fe'n bod i 2 awr, o'n i'n sylweddoli bod fwy o wyn yn dod ar y ceir a bod y postyn electric a eiran o fe. A fwy ar yr ewl, o'n i'n meddwl, up a daisy. Ond oedd hi mor o'r, ond bod tro ni'n neud o mewn i'r fan, oedd yr heater yn mynd, a dod i'n fusedd mewn yn yr heater i dwymo lan, a ddim timlad y fi na diwedd. A oedd yn ddilo i'n wyddo lan ar busedd, a oedd hi'n dod i'r diwedd ar o fyna lawr, oedd ddim timlad y fi i droi'r allwedd. O'n i'n cadw'r fan i'r redeg, achos o'n i'n ffili troi yr allwedd, so oedd yn brein i'n mynd lawr i fyna, a o fyna fi'n credu ni'n torri'n off. Hwna'n boenus iawn ydw e? A hwnna i gyd i ddilifro'r llath i ni, ond dyn nhw'n dda, ond dyn nhw'n dda, war e teg, ie. Wel, ni, a gewn ni'r tips better y ti nes mlaen yn rhaglen. Wel, mae'n nos Wener ac mae hynny'n golygu bod yna gyfle arall i fentro mas am dro gyda Moc Morgan. A heno mae e mynd â ni ar hyd lonydd ardal Cwm Nedd yng nghwmni Dai Davies. Tro diwetha, o'n i'n dau yn cerdded am wac gyda'n gilydd yn ardal ar hanner mwyn o'n i, cefn gwlad, ond gwlad wahanol heddi. Ydyn, ni mewn ardal ddiwydiannol yn agos i'r gweithfeydd glo, a fi diwydiant yn brysur iawn yn y man yma hefyd. Nawr, o le ni'n mynd nawr? Ni'n mynd o Bont Nedd Fechan i Bont Melyn Fach. Ie. Taith o ryw 2 milltir. A oedden ni'n dilyn yr afon? Oedden ni'n dilyn yr Nedd Fechan, o'r bell ar afon Pyrddin, ac ymlaen i Bont Melyn Fach. Taith o ryw 2 milltir, un ffordd. Mae'r cwm yn gyfoethog iawn o goed, yn diwe? Ydy mae e, mae yna dipyn o amrywiaeth yma hefyd. Mae yna goed derw a masarn a llwyf, a dipyn o amrywiaeth. Dwi ti'n sôn am amrywiaeth y coed. Nawr, pwy goeden yw hwn? A llwyfen yw hon. A fel y gweli di, mae'r goeden i hunan wedi marw. Y Dutch elm disease, yw? Ie, dyna beth wedi achosi marwolaeth y goeden. Ond fe weli di bod yna dyfiant newydd yn dod o'r gwreiddiau, felly dyw'r cyfan ddim wedi difa. Ac fe, fydd yna ddigon o goed? Bydd fydd y coed eraill dal. Mae'n afanteision yn dod adeg yma'r flwyddyn hefyd. Mae'r lliwiau'n hyfryd ar amser yma o'r blwyddyn ydy yn anhygoel. Wel, wac mewn heilwen a chawod yw hon am yn ail? Ie. O un peth da, ar ôl y glaw mawr diweddar yma, fe ddyle sgwd gladys fod ar ei gorau. Wel, edrych ar y cerrig yma, wyt ti'n gweld mae marciau beth yma, mae fel bedau dwll ym mhob un o'n nhw? Roedd na dramffordd mwynau yn rhedeg lawr y llwybr yma, diwydiant mawr, a silica oedden nhw'n cario yn y tramiau yma, ac o'n nhw'n gwneud briciau o'r silica yma, briciau oedd yn gallu gwrthsefyll gwres mawr, ac o'n nhw'n defnyddio nhw i leinio ffwrneisi dir a haearn, yn ogystal â rhoi nhw mewn tai. Wel, nawr i ni hanner ffordd, Dafydd? Tua hanner ffordd i sgwd gladys ydyn. Ie. Ac nawr, wyt ti'n mynd trwy? Ydw i'n mynd trwy'r glwyd. Ond dwi'n mynd lan fan hyn, ac os dwi'n edrych lawr a gweld yr afon Nedd Fechan, mae'n edrych yn brydferth, ydy? Dwi'n hyfryd, ydy mae. Mae hon yn ddefnyddiol iawn i bobl anabal. Mae cader olwyn gallu dod trwy ddo, ac yn wir lan mor bell ar Pyrddin. Mae hwnna'n beth da, ydy? Mae'n hyfryd o beth, ydy. A dyma hi. Mae sgwd gladys, ie. Ie. A gweithio, pwy oedd y gladys yma de? O, un o 6 ar hugen o ferched brychan. Brenin brycheiniog gyda llaw.
60 o ferched, beth am y bechgyn? Wni ddim maint o feibion oedd gydag e, ond o 60 o ferched. Wel nawr te, pam bod y ffrwd yma wedi cael ei chreu neu wedi datblygu yn y lle yna? Mae eitha diddorol siwr mae wedi datblygu. Y graig sydd yma gyda llaw yw grit maen melyn. A mae'n feddal yn cael ei dreulio'n rhwydd gan y dŵr, ond bob hyn a hyn mae yna haenen drwchus o dywodfaen caled. A dyna beth sydd gyda ni fanna. Y silff mae'r dŵr yn arllwys drosodd, dyna yr haenen dywodfaen 12 trodfedd mae'r daearegwyr yn ei galw hi. A mae'n galed iawn. Mae'n galed iawn, a mae'r graig oedd ei tannu wedyn, ych chi'n gweld, yn feddal eto, ac yn cael ei dreulio gan y dŵr. Oedd hi'n bosibl fynd tu nôl y ffrwd? Ydy mai. Ei, beth am roi cynnig iddi? Gewch chi'n gyfynd, ie. Edrych ar o'r holl wahanol fathau o redyn sydd yna. Mae'r lle mae'n anddelfrydol iddyn nhw, mae'r amoden iawn, mae'r golen wan, a mae'r awyr yn llaeth, a fath o amodau maen nhw wrth i bodd yn mynd. Wel, mae rhyw nerf rhyfeddol gyda'r dŵr fan hyn yn oes e? Oes, mae'n ddigon i ddychryn dyn, odi? Odi. Mae cymaint o'r dŵr yn cael ei bwrw nôl o'r graig fan hyn yn dweud. Mae'n rhyfeddol. Mae'n brofiad rhyfedd yn diwedd. Mae e. Cadw i fynd, mae wwch o fi. Nawr te. Wel, mae yn oes nerf aruthrol yn y dŵr. Oes, mae e. A does dim rhyfedd felly bod yr graig yn cael ei thrilio o dan o fe, a bod yr gwacter yma o dan y silff yma. Mae rhaid i fi weid bod fi wedi mwynhau yn fawr iawn. Mae hwn yn rhywbeth anghyffredin yn dweud. Mae e. Wac arbennig o dda. Da iawn. Dwi wedi mwynhau e hefyd. Wel, yn edrych yn bert iawn na. Yn dod o wir. Nawr te, Ian, ni'n mynd i adael llonydd i ti wythnos ma, unwaith mynd mewn i'r betio, achos mae Dilwyn gyda ni fan hyn, sy'n rhywun sy'n... Lot o ddiddordeb, da chi dros yn y rases? Fi ddim yn arbenigwr. Gymaint o arbenigwr ag Ian fan hyn. Tai ras hyn yma? Ie, mae 2 asgot, a fi'n wedi mynd draw dros y dŵr fel fyna, dros y dŵr, i Iwerddon, i Leopardstown i fyd. Pyn yw'r ras gynta re? Yn asgot i fanna, 5 nyrcian wedi 1 fanna. For the Grain, cyffil rydeg yn dda eleni eto. Eida's Delight a Pen Dennis yw'r ddoi arall wedi dewis, ond y cyffil i'r ras hyn yw For the Grain. Mae'n rhedeg yn dda i Nicholson a Dynwdi eleni. Mae dwi'n mas 4 o weithiau, trydydd tro gynta, ail 2 waith wedyn, a enllodd e tro diwetha yn dda iawn. Mae Eida's Delight mynd mlaen yn ei oedran nawr, mae fe'n 13, ond mae fe lico'r pes yn gloi. Pen Dennis tro diwetha yn drydydd. Outsiders yr yna, ond For the Grain i ennill. Dilwyn? Wy'n cytuno'n llwyr. Wel, llai ddim gweld dim byd yn cyrro For the Grain. Oes na gwmpi fel gwrs. Mae'n wystad hynna, dos e. A'r ail ras? Na'r ddoi'r glwch yn asgot i wan eto. Waterloo Boy. Mas 2 o weithiau eleni. Tro gyntaf e mas dath yn ail, a mae di ennill y ddoi drwy diwetha. A trwy diwetha, fydd e, nag e tro cynnydd e, fydd e Young Snugfit dros 2 filltir. Ond ffilodd Young Snugfit mynd â 2 filltir yna trwy diwetha, so mae di mynd nôl i 2 filltir. A Siwa Metel, good outsider, ond sdim un eto i fydd i Waterloo Boy a Nicholson a Dynwdi fan hyn. So mae double yn ei fwri nawr ar Waterloo Boy a For the Grain. Dyle Waterloo Boy ennill yn hawdd. Ac eto mae Arthur Moore o'r Iwerddon yn ala drosodd good for a laugh. A dwi ddim yn ala fe drosodd er mwyn i iechyd. Mae'r ceffil yna falle yn hoffi llain meddal yn dwi. Do, enllodd e mis yn ôl yn Leopardstown, ond mae wedi dod draw fan hyn trwy'n. O, lle, ffordd o laff yn dod, yn gych chi'n gwybod? Ond, fysech chi'n rhoi'ch arian ar good for a laugh? Wel, sim llawer o bris ar Waterloo Boy. Evans fydd e? Rhywbeth tin iawn? No, mi thebyg, 2-1 falle. Dim llawer pwynt o roi, dim byd ar... Mae'n good double, chael. O, dim ar double. Os mae chi yn illith nawr fori nawr good for a laugh, fyddwn edrych mlaen i weld y ras na. Chi fydd yn dod mewn wythnos nesaf wedyn? O, sa'n gwybod. Na job di ar y lein fan hyn, Ian. Ar dryde'r ras? Yn Leopardstown yw, ond ras fawr yw on, o Ladbroke Hurdles. Mae Balasani
pipe a sgwdo mor sy'n ar hwn fori, mae di ennill trwy dwytha mas, ond peret oedd yn rhyd o fy dwytha. Ond mae sgwdo mor ar y gefen y fori. Mae banc fyw ydych chi, wel nawfed oedd hwn trwy dwytha mas o 13. Ond mae'r cyffil yn hyrdler da fnadw 2 flynedd yn ôl, a neith e'n dda fori. Ond y cyffil i fi yn dewis fan hyn yw clipi lad. Daeth e'n ail yn Leopardstown mis dwytha, a dim ond cael ei ddala ar y lein, achos nidodd e'r ffens dwytha yn glawd ofnadw, ac as ei ddala ar y lein. A fi'n erfyn nhw'n i ennill fori. Mae'n cytuno'n llwyr eto. Clipi lad. Os yw e werth wneud 2 ffordd yn te? Fydd e o rhyw 5 fydd e rhywbeth fel Ie, chi'n iawn, 5 to 1 i fel nawr. Ie, beth fel nawr. A ni'n gweud bod chi'n gwybod chydig bach o'ch stwff yn y maes yma, Dylwyn. Ernest, dim delight ych chi o gwbl yn cyffil as e? Wendi'r cardia sydd gyda fi, neu'n cael gofn solo rhywbeth bach fel na. Am beint. Na Dian, mae eisiau gweud hefyd, wythnos nesaf, mae pethau newid yn bach, oes e? Oes, fi'n cael rian i wario blwyddyn wythnos nesaf ar y beto. Mae Ladbrooks yn rhoi'r rian i ni. Mae'n trwy'r flwyddyn, bydd nhw watchan fel mae'r arian me lawr, neu lan gobeithio. A wedyn bydd yr arian yn mynd diwedd y flwyddyn i'r NSBCC. Do, gret. Gobeithio'n gorau de, ie. A wedyn ni jyst eisiau gweld y ddewis unwaith to. Con i fan hyn, a pa geffil, os mae dim ond un chi eisiau eich arian arno, pa un fysa ti'n dewis? Wel, achos bod pris Waterloo Boy mynd i fod ta bach risiau, lewn ni am clipi lad. Reit. Diolch yn fawr. Aroswch gyda ni tan weddill y rhaglen. Ac os ych chi'n fan o pobl o cwm, pidwch mynd yn bell. Bydd cyfle i fwrw golwg yn ôl ar hyd 1000 o benodau. A sgwrs a chan hefyd gydag Ian Griffin. Right, I want you to run along that girder, swing on the chain, drop through the skylight and grab the bag from the car. And I want you to get me a Burger King flame-grilled hamburger, fries and a large Coke. You got it. You want a hamburger flame grilled? You got it. You want a Whopper? You got it. You want chicken flame grilled? You got it. A double cheeseburger with bacon? A real Coke? You got it. You want a spicy bean burger? You got it. You want breakfast? You got it. You want him to do it again? You kidding? As they say, BK, you got it. So you can't phone? You can't pick up a phone and dial? You got maybe something wrong with your finger? It's an allergic reaction to telephones. A phobia. You're telephobic. Hello, Mum. So you can't visit, you can't come round, you can only phone. Phone home. Be appreciated. Never mind. It's a pleasure to hear your voice. Little more often wouldn't hurt. Allied, Britain's #1 for carpets, are giving free fitting on all carpets for 1 week only. Don't miss it. Allied's big sale, now on. You better watch your mouth, because drinking, smoking and eating rich food can make your breath pong. So always carry Clarettes, breath fresheners with Actizol to help neutralise nasty niffs. And as for tasting nice... They do run. They do run. So don't let us catch you without them. If you want to stay a pretty boy. Yeah. Clarettes, the breath freshener with Actizol in mints and gum. Give us a kiss then. Now you're using one of the best regular washing powders. Will you try Daz Ultra instead? No, I'm happy with mine. This is a totally different kind of Daz. No, I've tried Daz before. I was dead surprised. And such a small amount of powder, I thought, no chance, it's not going to work. I've got 4 boys. They're supposed to be playing football, but I think they just roll around in the mud, actually. They come in rotten dirty. I was surprised. It did work. I know they all say this, but it did work. The whites were really bright. They weren't like a chewing gum white, which I say is a dirty looking white. They were really bright. I was amazed at the cuff. I didn't think anything was going to get that out. So would you swap 2 packs of your old powder for Daz Ultra? No, I'm not going back to those big packs. When you can get Ultra White at a price that's right, would you swap? Suppose we took an ordinary bloke with spots, and we washed one side of his face daily with ordinary soap and water, and the other side with Biactol, which helps prevent a spotty face by unclogging pores and killing bacteria. Spot the difference. Biactol laughs in the face of spots and treads on the toes of pimples.
Mae'n bryd nawr i ni groesawu ein gwestai cerddorol ni heno, organydd o Bontyberem, Ian Griffin. Croeso heno. Thank you. Welcome to Heno. Thank you. Now then, you were supposed to be playing for us a couple of months ago, but on that very afternoon you had things stolen from your van, didn't you? Unfortunately, it was parked right outside the place where I work, and it was less than 14 foot away from the door. And the very thing they took was the vital part of the equipment which I needed, which took a couple of weeks to program and get all ready for the show. And they took it about 2 hours before I was due to come down here. Did you ever get it back? No, I'll probably never see it again now. No, I shouldn't think you will, actually. But now then, you play as part of a duo, don't you? That's right, yeah. It's a very unusual combination because I team up with a colleague of mine from the north of England, from Sheffield, and we go around the country as a keyboard duet, and the duo's got a very unusual name. It's called Key Clicks. It's a kind of name which people tend to remember, you know, it sticks in the mind of it. It took us a while to think of the name, but I think that one was a pretty good one. And you've also published cassettes? That's right, yeah. We got one cassette out and we're working on another one now, which should be released, with a bit of luck, by the end of March. You absolutely love the organ as an instrument, don't you? Oh yeah, it's a beautiful thing, especially nowadays with the development of the microchip. They're getting so clever. You can get deeply involved by sort of programming different things. I started when I was about 8 years old, but of course over the period of time things have altered quite a bit. But I believe that more than anything in the world, apart from maybe being the greatest organist, that your greatest ambition is to learn Welsh. That's right, I just moved into a lovely little village called Pontyberem, and the little village is a very Welsh-speaking village, and I think it was absolutely wonderful. When I go down to my local pub, they all speak Welsh, except me, so I'll probably have to start learning it very shortly. How do you think you go about it? I don't really know. Pub every night or lessons? Well, a very good friend of mine, who's a drummer in actual fact, he lives in Carmarthen, and he's promised me some Welsh lessons, so hopefully she'll be teaching me very shortly. And hopefully next time you're here, we'll be having this discussion in Welsh. Possibly. What are you playing for us tonight? Right, the piece of music I'm playing tonight is a piece of music from the film called The Jazz Singer, and it's called America, and written by the very clever composer Neil Diamond. Okay, great. Thank you very much for coming in. Diolch yn fawr I chi. Thank you.
Mor iawn i Ian wir. Nawr, ymhen rhyw 10 munud, bydd gyda ni gyfle fel arfer i weld rhifyn arall y bobl y cwm. Be sydd mor arbennig am hynny, meddech chi? Wel, fel i chi eisoes wedi clywed heno, heno yw'r milfed bennod. Meddylwch, ni wedi cael cyfle i fynd am dro i Gwmderi 1000 o weithiau ers dechrau'r gyfres boblogaidd bron i 19 mlynedd yn ôl. Ar wahân i Coronation Street, Pobl y Cwm yw'r gyfres ddrama sydd wedi para hira yn hanes teledu Pryden. Mae hanes yr opera Sebon yn mynd â ni nôl i'r flwyddyn 1974, 8 mlynedd cyn sefydlu S4C. Ond yr enw gwreiddiol pan ddechreuwyd ar y sgriptio oedd Trefelyn, wedyn Cwmderi. Ond pan ddarlledwyd y bennod gyntaf ar Hydref yr 15, Pobl y Cwm oedd yr enw. Cynhyrchydd y bennod honno oedd John Hefin, a dath y sgript o law y diweddar Gwenlyn Parry. Mai yng Nghwm Gwendraeth y lleolir y gyfres, y geiriau cyntaf glywyd oedd llais yr hoffus Charles Williams, yr hen Harry Parry, a bu e'n aelod pwysig o'r cast tan i farw. Na chi, swatiwch dan y clwt na, a bwriwch eich ffrwydd. Pwy di na? Pwy yw'r borth y castell? Fi. Fi, a ta Paul, pwy di a fi? Ti'n gwybod yn iawn, mae fi sy'n Mari Parry. Gys yna, Jacob, ti'n mynd ymlaen i mewn yna. A symud y ciad na'r dol. Nag e cyfres hir oedd y bwriad gwreiddiol, ond eto erbyn hyn, rydyn ni'n gweld Pobl y Cwm bob dydd. A dyma'r unig gyfres hyd y gwyddon ni sy'n cael ei ffilmio a'i darlledu ar yr un diwrnod. Fe ddath yr actorion yn bobl real ar ein haelwydydd. Falle fod nifer heb glywed am Harriet Lewis, ond mae Maggie Post yn gyfarwydd i bawb. Wedi ymddeol wrth gwrs o'ch galwedigaeth fel prif athrawes, fe gesoch chi gyfle i weithio ar Bobl y Cwm yn gyson wedi. Wel, i chi'n gweld, wedi gorffen fyna, wel, oedd amser dy fi wedyn ni, ond oedd e. I chi'n gweld, ond fel te un rhan o'n mywyd i'n dod i ben, ynddo fe? A dechrau wedyn ni, wel, oedd e ddim yn alwedigaeth newydd, ond gallu rhoi mwy o amser i ecto. O'ch chi'n mwynhau'r cymeriad Maggie Post? Wel, Mae lot o fi weithio chi Maggie Post. Fe chi yw Maggie Post? I'n gobeithio na, gefe. I'n gobeithio dwi ddim mor fusnesol, a chi'n bod y Maggie'n gallu bod yn llym iawn, a dod i'n lawr yn llawdrwm iawn ar ambell un. Ond beth bynnag o'na ni cael lot o sbri. A beth sy'n rhyfedd, oedd yr actorion ddechreuodd Pobl y Cwm. Ond nhw, fel o'n i'n gweud am blant yr ysgol Gymraeg, yn ymwybodol bod nhw'n sefydlu rhywbeth arbennig. Ac oedd yr un peth yn wir amdano ni fel cast. Wy'n cofio John Hefin yn dweud wrthon ni nawr, i chi'n dechrau cyfres nawr, os bydd yn llwyddiannus, fe all hon fynd mlaen am amser hir. Ond oedd neb wedi breuddwydo byddai'n mynd mlaen am y blynyddau yma. Briodas ond fe, o'r diwedd. Glwson ni ar y ffilm fanna taw cyfres fer, falle fydde hi, a neb wedi breuddwydio. Dilwyn o'ch chi'n y bennod gynta i gyd? Gynta un o. O'ch chi'n meddwl sa'ch chi'n dal i wario Jacob Ellis 19 mlynedd yn ddiweddarach? Na, wy'n teimlo fel Methuselah wrth feddwl rhai o'r penodau cynnar na. Mae wedi bod yn rhyfeddol o siwrna rhyfeddol, ynddi fi? Ych cymeriad chi, wrth gwrs, hynny'n pigog digon diflas yw ei. Chi'n lico fe? Na, wy ddim yn hoff o'r ochr gryn tachlyd, gybyddlyd ma. Ond mae fe'n digon onest, mae fe'n onest i farn, mae'n gweud i farn yn blwmp ac yn blaen, a dim rhagryth yn perthyn iddo fe. Mae'n gallu bod digon doniol hefyd, a mae'n siarad gwasgu gymaint o hiwmor allan o'na fe, os chi'n bosibl. Na'r Ernest, eithaf chi mewn, 5 pennod ar hugen, efe? Ie. Beth oeddech chi mewn te? Fel Sergeant Jenkins? Wel, mae rhai bobl byth yn y wyn, ond mi'n meddwl, ges i'n gael o mewn, oedd wedi torri mewn i siop Maggie Post a dwg i dipyn o orian a neud dipyn o ddifrod fyny chi. Ar ôl gwaith clefer iawn gyda Tal Jenkins, mae Prisman y Pentre, a ddim bach o help wrth Detective Sergeant Foden arestiwyd Mike Pierce. A'i ddod i'n y jail am 9 mis, a mae ar ei ffordd nôl i'r jail nawr ar ôl beth weles i ddifwr. Ie, wel, mae gyda ni ddarn bach o raglen nithwr pan welon ni bod Mike Pierce unwaith to, drian y ge, mewn trafferth
gwerthion mawr. Dyma ni felly... Gwastraffu'ch amser ydych chi gael dalt. 6 rhan o Jill mae'r optics na di bod yn ollwng trwy'r amser, ond ddi-ffael de. Dwi wedi gweld am reit tafarna chwarae gwmpas efo'r mesur. Os o'n i byth yn gwneud hynna'n nghwsmeriad i, lwc, gynnau ormod o barch iddyn nhw'r hanner de. Ddim yn mesur sy'n am exoi, ond y cynnwys. Hei? I ni wedi derbyn gwybodaeth eich bod chi'n rhoi dŵr yn y whisky. Cadwch eich llais i lawr ddyn, beth sy'n harru chi'n parddu o rywun o flaen i gosmeriad. Pwy ddydol hynny ddech chi pryn bynnag? Bod y sinach bach clwyddog. Dywch ddech bain, pwy ydi o? Allai beth a gweud wrthoch chi. Sym hawl dyn ni ddatgelyn ffynonell, e? Wel, nag os mwn, ond sathru ar hawliau'r unigolyn dwi'n galw peth fel ade. Rhoi cyfle i unrhyw gachgi bach malaisus i ddweud clwyd amdana fi'n yng nghefn. Drwchwch, Mr Pierce. Os oeddi'r whisky'n iawn, sa chi ddim byd i fecso byti. Nawr i chi mae'r rhain, rhag ofon i chi wei bod ni wedi twyllo. Lwch, gwrandwch gen i botal o'r stwff yna yn y cefn. Ysbario traffath i chi, pam newch chi ohono fo chi? Na'r stwff hyn, y whisky sy'n ar werth sy'n bwysig i fi. Reit, wel, wath mi blygu'r drefn ddim ta. Gnewch fel fyno chi cerwch ar rhywbeth da chi isio. Like Pierce 3 yn y gein. Mae Sergeant Jenkins wedi bod yn gymeriad hoffus trwy'r blynyddoedd yn dywe? Odi. Odi, wel, wedi cael ei selio'r beth wy, mwyn credu hwnna yn gymeriad i. Mae'r siŵr rhywfant yn o'i yn o fe, a fe yn o'i hefyd. Yn anodd ffindo mas pwy yw pwy yn yma, chi. A hyd yn oed ar ôl riteiro, chi wedi cael rhan rhan mor bwysig yn y gyfres o bob peth yn dywe. Mae gymaint rhan o'r pentre god eriod. Odi, mae'n parau fod yn blisman pentre. A mae plisman pentre wedi gyda ni fan co, a mae dyn yn copi am rhywbeth bach wrth nhw trwy'r amser, chwilio ni. Ie. Odi chi cael eich nabod ambell beth, chi'n meddwl pan chi mas, ydy pobl meddwl mae Sergeant Jenkins i chi? Wel, fi'n cael rhywbeth sylw ddar bod fi wedi tiro a cael yr operation dŵr, mae'n trwbl dŵr. I dod sison yn rhan trefniau gweud, a oedd o waterworks ar nes. A boes y clwb yn o pan bod fi'n siarad o'r bwced yn o'ch a wedi rhag ofon bydd eisiau. Arwen drics bach yn fod na. A beth am eich teulu chi'ch hunan wedyn? Oedden nhw'n cymysgu ambell beth? Maen nhw'n apti gymryd i weddol Sirius. Mae Crotin a fi'n byw yn cwm bach Eleria. Mae thili mocha wasta bobl o cwm. Ar gol a garwriaeth nawr yn toia Mrs Gwyder a agos hai fan eichol. Ar diwedd y raglen mae Leri'n rhoi wel, mae da ci'n dechrau caru to. A Siôn bach, 6 blwyddyn yn gofyn, wel beth am yn gyr? Nawr, dilwyn ar y clip cynta, welson i chi yn dod mewn. O'ch chi'n hen ddyn, bryd ni. Ond wig ydych chi pryn is, sef? Ie, wig, ie, ond wedi mynd yn wyn erbyn, wel, di gwynnu erbyn hyn, wrth gwrs. Ond wy'n gweld colli, gweld eisiau yr hen potting shed, mae rhaid cyfadde. Yna lle oedd Harry Parry wneud y gwyn cartre a Tush a finnau'n cael yr ymgom, fatha Last of the Summer's Wine yn Gymraeg. Ac beth arall, wel, ni'n gweld colli Harry Parry, wrth gwrs. Ac oedd e'n gymeriad mor ffraith yn dod e. A mewn ffordd falle bod Mike Pierce wedi cymryd rhywfaint o'i fantell e drosodd yn ei gymeriad e, gogleddwr digon ffraith eto. Ie, a tipyn o rog hefyd, yn dweud? A, tipyn o rog fel Harry Parry hun, ynddo? O'ch chi'n dweud bod chi wedi goffo cael wig, wy'n siŵr bod nifer ohonoch chi wedi goffo newid tipyn? Wel, na ddim gweud gormod am Tush, oedd e wedi newid i liw o wyn i lwyd i ddi, i wyn. Ond i wallt i hynna'n sydd â fe, beth bynnag. Wel, ni wedi gweld ambell i actor hefyd yn ware mwy nag un rhan. Wel, son ni Glan yn Bosman, a Glan yw Clem erbyn hyn. Ie, mae yna bethau eraill wedi digwydd, dwi'n meddwl dylen ni weid falle, ond na, dwi'n meddwl wedau. Heblaw mae'r actorion, wrth gwrs, mae'r ddau o'ch chi wedi cael cyfle i weithio gyda'r goreion ond o fewn. Glywon ni'n sôn fyna am John Hefin yn cynhyrchu Gwenlyn Parry wedyn yn un o'r rai oedd yn sgwennu. Ie, James Jones wrth gwrs, mae e'n neud, mae wedi neud addasiad o Under Milkwood dan y Wenallt. Na beth mae'r ddau o'ch chi'n neud nawr, ife? Ie, ni'n mynd i neud maen nhw'n mynd i neud cartŵn ar gyfer oedolion, cwmni sy'n neud Super Ted siriol. A maen nhw'n mynd i ddefnyddio y recordiad gwreiddiol o ni ynddi yn Saesneg gyda Burton, Under Milkwood, a maen nhw'n mynd i hefyd ddefnyddio addasiad James Jones dan y Wenall ar gyfer y ddwy iaith. Felly, mae hwnna'n dod allan, dwi'n meddwl, mis Mawrth, dechrau mis Mawrth. Ni'n mynd i wneud y tap ydyn. Ie, o'n mynd i weid, sa'n gwybod chi'n cael amser i fidio'r holl beth yma mewn? Na, mae'n neis i wneud rhywbeth amrywiol, weithiau. Chi'n cael amser ar gyfer diddordebau, achos wy'n siŵr chymod recordo, ffilmo, reherso, recordo, a wedyn y raglen yn mynd mas yn y nos. Wel, mae rhaid i ni ffindo ne, byddwn ni'n mynd yn wallgo, fi'n meddwl, yn dysgu trwy'r amser. Mae rhywun yn teimlo'n euog, falle ddylen ni fod wrthi trwy'r... Ych chi'n gallu neud amser efo yn di chi, mae'r diddordeb fi yn garddio, wel, fi'n ffindo amser ein ni
Ta beth sy'n digwydd? Ie, mae canu'n ddylai ti mawr ddech chi hefyd. Os fi wedi canu trwy mywyd, neu'n o'r diddordebau sydd wedi aros gyda fi. War rygbi sa'n blynydde chi, war ein cricket, tennis, ond mae canu'n aros gyda fi. Fy ni, trwy boes ni ar gol cael di mob yn galw yn trwbadors a mynd dros Gymru gyfan. Jack a Will yn canu gyda ni, chmod, a diddordeb canu hyd o dyddi. Wyl combini gwmyn faganu neu rhywbeth yna, mae'n aros. Clywed y masses yma, y cor yma. Cor Crosshands, wedi bod yn canu gyda Cor Crosshands o'r yna hefyd, pan oedd amser fe. Ie, a Dilwyn, cerddoriaeth, chi'n licio hefyd ag i chi ag Ian yn ogystal â chael diddordeb yn y rasis ceffylau yn gyffredin rhwng chi. Mae'r ddoi ohonoch chi, wy'n deall, yn licio Queen. O, dwi'n licio Queen, mae wedi cael atgyfodiad ydyn nhw'n ddiweddar. Ydyn. O rhaid i ni farw, gofioch y gael. O lot o dalent, a wam ar boes ni gyd. Ie, ydych chi'n licio nhw te, chymod, achos... Wel, wy'n trio cael blas catholig ar gerddoriaeth yn gyffredinol. Mwynhau beth wy'n mwynhau, fatha gwyn, mae'n ormod o snobeiddrwch yn perthyn i wyn. Y fwch beth ych chi'n hoffi, ynddo fe? Ie, a gwrandwch ar beth chi'n hoffi. A gwrandewch ar beth chi'n hoffi, mwynhewch, ie. Nawr te, o'n i'n gweld gynnau oedd moc mas, moc wrth gwrs yn bysgotwr mawr. I chi'n rwy'n sy'n bysgotwr? O'n i yn bysgotwr pli sych, ond wedi rhoi gorydd i'r spel. Mae da fi wialen Greenheart gartre sydd heb di ddefnyddio o gwbl. Wy'n gwybod faint yw i gwerthu nawr. Ond ffiber yw pobl nawr, yn tyfa carbon yw i nawr. Falle bod i werth rhywbeth, dwi'n gwybod. Ie, eisiau ni ofyn i moc. Ie, falle ni moc, rhoi gynnig. Ie. So, am ddiddordebau, fi wedi cael blas mawr ar watcher World Darts ar hyn o bryd, Ian. Os yna feto ar hynny, pwy sydd fod i ennill? O, Phil Taylor yw'r ffefryn. Yn fe'n odds on ar y funud. Mae'n ware John Lowe un o fi'n credu. Mae John Lowe beth i 9 to 4. And pris rhywbeth fel 2 to 5 on yw Phil Taylor. So... Dim llawer o ddipen. Na, dim o John Lowe, dy fe? Diar. Dim, do. Do? Mae'r un Oedd ar ôl pobl sydd e. Mae'n neud teledu da, mae rai fi weid. Ni'n synnu'n hunan bod fi'n enjoyo darts gymaint. Gynnu ni gloi, mae rhaid i fi ddweud penblwydd hapus yn 80 di Sul i Phyllis Parry o Kings Road Llandybie oddi wrth Peggy, Megan a'r teulu i gyd. A heno sy'ch chi'n cylch Llan Deilo am 7:07 yn Llyfrgell y Dre. Mae'r cylch len yn cyfarfod gyda Rathro Hywel Teifi Edwards. A un fan hyn hefyd i chi, Mrs Agnes Jones o Waterloo, St Clair, 70 oed fori. Penblwydd hapus i chi. Dyna'r cyfan wrthon ni am wythnos arall. Welwn i chi nos lun. Nos da. Nos da i chi.